Lalu singkat cerita kita sebutkan, akhirnya suatu hari sang raja bermimpi, dan mimpinya sudah kita sebutkan bahwasanya raja itu bermimpi melihat 7 ekor sapi betina yang kurus memakan 7 ekor sapi betina yang gemuk. Kan ini mimpi yang aneh kan? Kemudian melihat 7 batang atau bulir gandum yang hijau dan 7 batang gandum yang kering. Ya, maka raja ini mengatakan, datangkan semua ahli-ahli mimpi di kalangan istana ini. Akhirnya semua paranormal, dukun, karena rata-rata yang ada di istana itu adalah orang-orang yang tidak menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk raja pada saat itu belum beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan wallahu alam tidak disebutkan apakah raja ini suatu hari beriman kepada Allah. Ya, wallahu alam. Ya, tapi secara garis besar bahwasanya orang-orang di zaman tersebut tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin beriman tapi masih ada kemusyrikan di dalam kehidupan mereka. Oleh sebab itulah didatangkanlah semua paranormal, kemudian ahli tafsir menurut mereka. Lalu mereka mengatakan qalu adghathu ahlam, ini semua hanya mimpi yang kosong yang tidak ada artinya. Maka sang raja menseriusi hal ini dan mengatakan, tidak mungkin saya bermimpi seperti ini yang aneh kalau tidak memiliki arti pasti. Maka cari siapa orang yang bisa menafsirkan mimpi tersebut. Dan disinilah kita sebutkan bagaimana Allah menampakkan kelebihan dan kekuatan akal dari Nabi Yusuf alaihissalam. Kelebihan yang Allah nampakkan kepada Nabi Yusuf alaihissalam, maka barulah pemuda ini teringat beberapa tahun yang lalu bersama Nabi Yusuf di dalam penjara. Beliau mengatakan qala allazi najaa minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbiukum bita'wilihi farsilun, aku mengetahui siapa yang dapat menafsirkan mimpimu. Farsilun, maka utuslah aku kepadanya. Ketika sampai di dalam penjara, Yusuf pun tidak mengatakan bahwasanya dari mana saja engkau. Ya, selama 7 tahun aku menunggu berita darimu. Nah, dan di sini ada peluang untuk Yusuf kecewa terhadap pemuda ini. Karena Nabi Yusuf memesankan pesan yang penting tadi 7 tahun yang lalu, tapi dia lupa. Di sini ada peluang bagi orang yang memiliki kekecewaan hati yang sangat besar untuk menampakkan kekecewaan itu. Tapi dengan akhlak yang tinggi dari seorang Nabi Allah Subhanahu wa taala, Nabi Yusuf sama sekali tidak menampakkan rasa kekecewaan itu, bahkan tidak menyinggung sama sekali, dan tidak ada ayat yang menyebutkan bahwasanya Nabi Yusuf mengatakan dari mana saja engkau menampakkan rasa heran, rasa kecewa, rasa marah, tidak ada sama sekali. Bahkan Nabi Yusuf menyambut pemuda itu. Ya, dan pemuda itu pun langsung mengatakan Yusufu ayyuhas siddiq, wahai Yusuf orang diantara orang-orang yang jujur. Aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Wahai Yusuf orang-orang yang jujur, sesungguhnya aku ingin meminta fatwa kepadamu dan bertanya tentang 7 ekor sapi yang kurus memakan 7 ekor sapi betina yang gemuk, dan 7 batang gandum yang hijau dan 7 batang gandum yang kering. Berikanlah fatwa dan berikanlah tafsir mimpi itu kepada aku. Nabi Yusuf dengan senang hati langsung mengabarkan. Pas ditanya langsung dia jawab. Dan beliau mengatakan bahwasanya maksud dari mimpi tersebut bahwasanya kalian ini akan mengalami 7 tahun pertama musim suburnya persawahan kalian, perkebunan kalian, dan kalian akan menikmati hasil yang banyak dari kebun-kebun kalian dan buah-buahan kalian, dan binatang ternak berkembang biak semuanya. Pokoknya 7 tahun yang subur. Maka setelah 7 tahun itu berlalu akan datang 7 tahun berikutnya yang manusia mengalami musim kemarau. dan kesusahan yang berkepanjangan selama 7 tahun itu. Dan inilah maksud dari sapi itu. Sapi dimaksudkan, sapi ditafsirkan dengan tahun. Di situ disebutkan bahwasanya Nabi Yusuf memberikan solusi kepadanya, bahwasanya kalau engkau 7 tahun pertama ini, di mana masa-masa subur, tanam-tanaman semua, hewan ternak, terutama masalah tumbuh-tumbuhan, ketika sudah mulai berbuah, jangan engkau ambil semuanya, simpan di dalam bijinya atau di dalam katupnya, ya istilah kita. Ya, jangan ambil semuanya, cukup yang engkau makan saja dan berhematlah. Ya, dan ini diantara kecerdasan Nabi Yusuf. Dia tidak hanya menafsirkan mimpi, tapi juga memberikan solusi. Karena ini bukan mimpi biasa-biasa, mimpi sang raja, mimpi yang berhubungan dengan kehidupan kemasyarakatan dalam waktu yang berkepanjangan. Maka Nabi Yusuf memberikan juga solusi, bahwasanya 7 tahun pertama ini jangan ambil semua yang ada di dalam batang itu, simpan baik-baik, cukup engkau ambil yang engkau makan saja, itu pun engkau harus berhemat. Maka 7 tahun berikutnya yang engkau akan mengalami masa sulit, tanam-tanaman tidak tumbuh, hewan ternak tidak berkembang biak, tidak turun hujan, maka apa yang kalian simpan ini akan habis, kalian ambil di masa 7 tahun kemarau berikutnya. Itulah maksudnya 7 sapi kurus memakan 7 sapi yang gemuk. Setelah itu akan datang tahun-tahun yang dimana hujan kembali akan turun, kalian akan kembali memetik buah-buahan, tanam-tanaman dan sebagainya. Pulanglah ia, pemuda ini berterima kasih kepada Nabi Yusuf. Tapi Nabi Yusuf tidak berpesan lagi, sampaikan keadaanku kepada sang raja. Ya, bukan berarti dia kecewa, tapi Nabi Yusuf mungkin sudah, masya Allah, sudah menikmati masa hidup di dalam penjara. Subhanallah, apalagi disebutkan di dalam sebagian riwayat buku tafsir bahwasanya orang-orang di dalam penjara sangat mencintai Nabi Yusuf alaihissalam, sehingga ketika Nabi Yusuf nanti dikeluarkan, mereka bersedih karena kehilangan Nabi Yusuf di dalam penjara itu. Ya, singkat cerita, di ayat berikutnya pemuda ini kembali kepada raja. Apa yang dia katakan? Wa qala al-maliku tuni bihi falamma ja'ahu ar-rasul qala rji' ila rabbik fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaidihinna alim. Berkata sang raja setelah pemuda itu kembali menceritakan tentang mimpi, tentang tafsir mimpinya, langsung sang raja, ajib, luar biasa tafsiran dari seorang Yusuf alaihissalam. Dia menghubungkan antara mimpinya dengan tafsiran tersebut, dan dia menyadari bahwasanya tafsiran itu sangat cocok dengan kehidupan masyarakat yang dia pimpin pada saat itu. Ditambah lagi dia adalah seorang raja dan pemimpin, dan apa yang ditafsirkan oleh Nabi Yusuf alaihissalam sangat tepat dengan keadaannya. Makanya ajib, luar biasa, sangat heran, sangat takjub raja ini kepada tafsiran tersebut. Maka dia langsung mengatakan, itu nibih, datangkan dia kepadaku. Subhanallah. Coba antum jamaah sekalian bayangkan, kita sekarang berada pada posisi Nabi Yusuf alaihissalam. Setelah rentetan tahun mengalami kesusahan, maka mulai ayat yang ke-50 ini, subhanallah, datanglah jalan keluar itu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu dia mengatakan, falamma ja'ahu ar-rasul qala rji' ila rabbik. Nabi Yusuf alaihissalam ketika datang pemuda itu kepadanya, bahwasanya pemuda ini sudah datang membawa kabar gembira, bahwasanya wahai Yusuf, telah datang kabar gembira kepadamu, bahwasanya ini merupakan jalan keluar yang Allah berikan kepadamu. Selamat wahai Yusuf, engkau dipanggil oleh sang raja kembali ke istana, mendapatkan penghargaan dan kemuliaan dari sang raja tersebut. Allahu Akbar. Iya, kita bisa bayangkan sekarang jamaah sekalian berada pada posisi Nabi Yusuf alaihissalam selama 7 tahun, ditambah lagi mungkin bertahun-tahun lamanya di dalam penjara, tapi itu boleh nikmati bersama penghuni-penghuni penjara hidup di dalam penjara membuatnya sudah merasakan kenikmatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun itu semua tidak membuat Nabi Yusuf alaihissalam merasa sedih, merasa jatuh, merasa dihinakan. Bahkan Nabi Yusuf senantiasa menunggu jalan keluar, dan datanglah jalan keluar itu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka di ayat 50 ini dan seterusnya tidak ada lagi ujian yang dialami oleh Nabi Yusuf. Ada ujian, tapi ujian yang maksudnya dia sudah menjadi orang besar. Ini ujian yang lain lagi, tapi tidak seberapa dengan ujian yang mulai dari ayat 1 sampai ayat 50, tidak sama. Dan inilah puncak ujian yang dialami oleh Nabi Yusuf ketika beliau di dalam penjara. Maka Nabi SAW mengatakan, andaikan aku pada posisi Nabi Yusuf alaihissalam, aku langsung akan memenuhi kabar gembira itu dan langsung keluar dari penjara. Tapi coba lihat, Nabi Yusuf tidak memikirkan saya bagaimana keluar begitu saja. Apa lanjutan ayatnya? Ketika sang utusan itu datang kepada Nabi Yusuf alaihissalam dan memberikan kabar gembira kepadanya bahwasanya raja memanggilmu dan sangat takjub dengan tafsiran mimpimu. Kalau kita itu bayangkan, kita akan mengatakan bahwasanya kita akan bangga keluar dari penjara. Tapi Nabi Yusuf berpikir baik-baik dan memikirkan ada sesuatu yang harus dia selesaikan dulu sebelum ia betul-betul keluar dari penjara. Apa itu? Dia mengatakan, fas'alhuma balun niswati allati qatta'na aydiyahun. Tanyakan kepada sang raja itu, tolong cari tahu bagaimana keadaan wanita-wanita yang telah memotong tangannya itu. Wanita-wanita yang telah memotong tangannya, termasuk sudah masuk di dalamnya yang disinggung Nabi Yusuf, Zulaikha, istri perdana menteri Mesir pada saat yang telah menggodanya. Tapi di sini coba lihat akhlak Nabi Yusuf. Tidak menyinggung langsung nama Zulaikha, tapi dia menyinggung secara kelompok. Ya, bukan secara nama dan perorangan, tapi Nabi Yusuf hanya mengatakan, fas'aluhuma balun niswatil lati qatta'na aydiyahun. Sampaikan kepada raja bagaimana keadaan dan tanyakan bagaimana urusan orang-orang wanita yang telah memotong tangannya tersebut. Saya tidak akan keluar dari penjara sebelum mereka menjelaskan kesalahan itu kepada sang raja. Subhanallah. Maka di sini Nabi SAW sangat takjub kepada Nabi Yusuf. Bahkan dengan tawadunya, dan ini diantara bentuk kerendahan hati dari Nabi SAW. Nabi mengatakan, andaikan aku pada posisi Nabi Yusuf, aku akan langsung memilih keluar. Tapi cerdasnya Nabi Yusuf, dengan hikmah dia berpikir, ia tidak mau keluar dari penjara, sedangkan tuduhan itu masih melekat di hati-hati manusia. Bahwasanya Nabi Yusuf menjadi fitnah di tengah-tengah mereka. Kemudian Nabi Yusuf boleh jadi di antara orang-orang di negeri Mesir itu berpikir bahwasanya Nabi Yusuf menginginkan istri perdana menteri Mesir itu untuk berbuat mesum dan sebagainya. Maka Nabi Yusuf tidak mau keluar dari penjara sebelum utusan ini, utusan sang raja ini, menjelaskan dan ingin kalau sang raja memanggil wanita-wanita yang telah memotong tangannya tadi, yang telah bekerja sama dengan Zulaikha untuk memenjarakan Nabi Yusuf. Dan ini kata para ulama kita, sesungguhnya membela kehormatan lebih mulia dibandingkan sekedar keluar dari penjara. Membela kehormatan dan harga diri lebih mulia dibandingkan sekedar keluar dari penjara. Karena ya ini masalah harga diri, ini masalah kepercayaan orang kepada kita. Makanya di dalam Islam tidak pantas untuk kita biar saja apa saja mereka katakan. Jangan sampai ada orang yang tadinya simpati kepada dakwah kita, kepada ajakan kebaikan kepada kita, tapi karena dia telah mendengar isu-isu miring dari orang lain terhadap kita, maka dia tidak akan percaya lagi terhadap dakwah atau ajakan kebaikan yang kita sampaikan. Maka paling penting dan paling utama, ikhwah sekalian, jamaah sekalian, adalah bagaimana seseorang itu melepaskan tuduhan-tuduhan yang ditujukan kepadanya dan membersihkan dirinya dari berbagai macam bentuk kezaliman yang ditujukan kepadanya. Bukan berarti balas dendam, tapi cukup orang lain mengetahui bahwasanya dia tidak bersalah. Kalau memang dia tidak bersalah, maka ini penting. Maka ini diantara kecerdasan Nabi Yusuf alaihissalam. Dia bersabar dulu, bersabar. Bagaimana dia bisa keluar dari penjara sedangkan tuduhan itu betul-betul lepas darinya. Maka ketika utusan itu pulang kepada sang raja, ya, dan menyampaikan keinginan Nabi Yusuf untuk didatangkan semua wanita-wanita yang bekerja sama dengan Zulaikha untuk menjerumuskan Nabi Yusuf ke dalam penjara. Apa kata pemuda itu? Dia mengatakan bahwasanya Nabi Yusuf yang menginginkan demikian, engkau mendatangkan semua wanita-wanita itu. Setelah disingkat cerita didatangkan wanita-wanita yang terpotong tangannya tadi, ya, ditambah dipanggil juga Zulaikha, istri dari Perdana Menteri Mesir itu. Akhirnya sang raja mengatakan, qala ma khatubukunna idh rawattunna Yusuf an nafsihi kulna hasya lillah ma alimna alaihi min su. Qalat imra'atul azizil ana hashasal haqq ana rawattuhu an nafsihi wa innahu laminas shadiqin. Raja berkata kepada wanita-wanita itu, ma khutubukun, bagaimana urusan dan keadaanmu? Bagaimana urusan dan keadaan? Mereka ini sudah mulai takut, sudah mulai tahu apa maksud dari sang raja mendatangkan mereka di hadapannya. Karena mereka ini selama ini, dan ini diantara pelajaran itu sekalian, bagaimanapun orang menang dengan kezolimannya, dia tidak akan pernah tenang di dalam kehidupannya. Yakin dan percaya, bagaimanapun orang berbuat zolim dan menang atas lawannya, kalau dia menang karena kezoliman, dia tidak akan pernah merasakan ketenangan di dalam hidupnya. Yakin, karena orang yang terzolimi memiliki doa yang diijabah, didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya Nabi mengatakan, ittaqu da'watal mazlum fa inna laysa bainahu wa bainallahi hijab. Takutlah kalian kepada doa orang-orang yang terzolimi, karena tidak ada penghalang antara doanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Berhati-hatilah doa orang yang terzolimi. Makanya tidak akan pernah tenang, tidak akan pernah tenang orang yang menzolimi itu, tidak akan pernah tenang. Meskipun ia menang atas lawannya. Maka mereka sudah mulai paham dan mulai gemetar dan ketakutan. Akhirnya mereka mengakui, kulna hasyalillah. Ketika sang raja mengatakan kulna hasyalillah, ya, maha suci Allah, maha sempurna Allah, kami mengetahui tidak ada ma'alimna alaihi min su, kami tidak mengetahui dari dirinya sedikit pun dari keburukan. Allahu Akbar. Coba lihat bagaimana kesabaran seorang Nabi Allah membuat musuh-musuhnya tunduk kepadanya. Subhanallah. Jadi intinya ikhwas sekalian, intinya bagaimana ketika orang itu diuji dengan ujian apapun, entah dia dizolimi, entah dia mendapatkan kematian, entah dia mendapatkan hal-hal yang tidak diinginkan dirinya, tapi dia bertakwa dan bersabar, Allah akan menggerakkan semua hati makhluk untuk tunduk kepadanya. Allahu Akbar. Allah akan menggerakkan semua hati makhluk untuk tunduk kepadanya, dan akan mendengarkan, menjadikan, memuliakannya, padahal mereka tadi menghinakan, ingin menghinakan Nabi Yusuf. Tidak ingatkah kita perkataan Zulaikha ketika ingin mengancam Nabi Yusuf dan mengatakan, la yasjunan la asjunannahu wa la yakuna minas-saghirin, kau akan memasukkan, memenjobloskannya ke dalam penjara dan ia akan termasuk orang-orang yang hina. Sekarang ia terbalik, dia pun menjadi orang-orang terhina dan Nabi Yusuf menjadi orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Subhanallah. Maka mereka mengakui hal itu. Ma'alimna alaihi min su', semua perempuan-perempuan yang terpotong tangannya dan Zulaikha, istri Perdana Menteri Mesir itu, sudah mengakui bahwasanya tidak ada sama sekali keburukan yang kami kenal darinya. Bahkan Allah mengatakan, qalat imra'atul azizil an, bahkan berkata istri Perdana Menteri Mesir Zulaikha, al-ana hasasul haqqa ana rawattuhu an nafsihi wa innahu laminas shadiqin. Sekarang telah jelas kebenaran itu, akulah yang menggodanya untuk menundukkan diriku terhadap ana rawatu ana wa innahu laminas shadiqin, dan dia termasuk orang-orang yang sangat jujur dengan perkataan dan perbuatannya. Itu dia akui langsung di hadapan sang raja. Diakui langsung di hadapan sang raja. Siapa yang membuat mereka melakukan kesalahan ini? Allah. Bagaimana, coba lihat bagaimana rentetan pertolongan Allah. Ya, rentetan bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat sedikit demi sedikit nama Yusuf alaihissalam sampai pada akhirnya nanti kita sebutkan ya, dzalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaidal khainin. Maka ia berkata yang demikian itu agar dia suamiku Al-Aziz mengetahui bahwasanya sesungguhnya aku tidak berkhianat kepadanya di belakangnya. Jadi dia mengatakan seperti ini semua aku akui bahwasanya Yusuf itu orang yang jujur dan aku menggodanya dan dia menolak godaanku dan dia termasuk orang yang suci, agar suamiku mengetahui bahwasanya aku tidak berkhianat kepadanya. Maksudnya ia tidak sampai melakukan perbuatan mesum itu kepada Nabi Yusuf, karena Nabi Yusuf adalah orang yang jujur, orang yang terpercaya, orang yang suci. Maka dia menjelaskan keadaan Nabi Yusuf yang betul-betul suci dan jujur ke orangnya, agar kemudian suaminya percaya bahwasanya tidak ada sebenarnya kejadian, tidak sampai pada kejadian perbuatan mesum yang direncanakan oleh Zulaikha ini. Cuma dia mengatakan ya, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu, ayat ke-53. Cuman aku tidak mensucikan diriku terhadap perkataanku ini. Innan nafsa la ammaratum bisu, karena sesungguhnya jiwaku dan jiwa ini selalu mengajak kepada keburukan. Ini kaidah ikhwas sekalian. Sesungguhnya keadaan jiwa manusia selalu mengajak kepada keburukan. Maka di sinilah ujian yang Allah berikan kepada kita. Makanya tingkatan hati itu terbagi menjadi tiga. Nafsul mutmainnah, dan ini tingkatan jiwa yang paling tinggi, jiwa yang bersih, ya, jiwa yang tidak ada kesyirikan, tidak ada bid'ah, tidak ada kesombongan, tidak ada dendam, tidak ada sama sekali penyakit hati di dalamnya. Itu nafsul mutmainnah. Yang kedua nafsul lawamah. Dalam surah Al-Qiyamah, la uqsimu bi yaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsin lawamah. Ini tingkatan jenis jiwa atau nafs. Jiwa yang kedua adalah nafsul lawamah. Apa maksudnya nafsul lawamah? Jiwa yang kadang berdosa, namun ketika melakukan dosa dia menyesal dosanya, kemudian bertaubat lagi, berdosa lagi, bertaubat lagi. Begitu, itu namanya nafsul lawamah. Pertengahan. Adapun nafsun ammaratum bisu, inilah nafsu yang paling buruk, yang paling keji, yang paling jelek di sisi Allah, yang selalu mengajak kepada keburukan, dan orang-orang yang mengikutinya akan ya termasuk orang-orang yang akan menghuni neraka Allah Subhanahu wa taala, wa na'udzubillahi min dzalik. Ya. Maka Zulaikha mengatakan, "Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratun bisu." Dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan, karena sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan, kecuali nafsu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kecuali yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari kata-kata ini, illa ma rahima rabbi, kecuali nafsu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti masalah jiwa ini meskipun selalu mengajak kepada keburukan, tapi insya Allah bisa dikendalikan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya diantara doa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berlindung dari jiwa-jiwa yang buruk, Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah berikanlah jiwaku ini ketakwaannya, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, dan sucikanlah ya Allah, bersihkanlah ya Allah, engkaulah sebaik-baik orang yang membersihkannya, anta waliyuha wa maulaha, dan engkaulah sebaik-baik yang memiliki, yang menguasai jiwa ini. Itu sebaik-baik doa yang dibaca Nabi untuk membersihkan jiwanya. Saya ulangi, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Hendaknya doa ini selalu kita perbanyak di dalam sujud-sujud kita, agar Allah menyelamatkan kita dari nafsu-nafsu dan jiwa-jiwa yang buruk. Ikhlas sekalian, kita lanjut. Akhirnya setelah selesai semua urusan itu, tidak disebutkan di sini apakah mereka ini diberikan hukuman oleh sang raja atau dimaafkan. Nanti kita bisa cari tahu jawabannya, apakah mereka dimaafkan atau dihukum oleh sang raja. Ya, tapi yang jelas setelah peristiwa ini semakin yakinlah sang raja bahwasanya Yusuf masuk dalam penjara betul-betul dalam keadaan terzolimi, karena musuhnya saja mengakui bahwasanya dia adalah orang yang suci. Lawannya saja, yang menuduhnya saja, sudah mengakui bahwasanya dia adalah orang yang jujur dan benar. Makanya betul-betul bersihlah nama Nabi Yusuf, mulai dari sang raja sampai bawahan-bawahan yang ada di istana, bahkan seluruh penduduk negeri Mesir, sudah tersebar berita bahwasanya orang yang berada di dalam penjara yang bernama Yusuf itu ternyata hanya masuk dalam penjara dalam keadaan tertuduh dan terzolimi. Makanya setelah itu barulah Nabi Yusuf keluar dari penjara. Masya Allah. Kemudian dipanggil ia oleh sang raja. Bersedihlah semua penghuni penjara karena ditinggalkan oleh Nabi Yusuf alaihissalam, seorang qudwah, seorang teladan sampai di dalam penjara, yang memberikan contoh akhlakul karimah kepada penghuni-penghuni penjara. Bahkan orang yang didakwainya tadi, dua pemuda tadi, disebutkan oleh sebagian riwayat bahwasanya mereka beriman akhirnya kepada Allah, ya, dan semua penghuni penjara simpati dan mengimani apa yang dibawa oleh Nabi Yusuf alaihissalam, dan mereka bersedih dengan kepergian Yusuf dari penjara itu. Allahu Akbar. Maka datanglah, mulailah Nabi Yusuf dalam kehidupan yang baru. Kita percepat karena sudah azan. Ayat ke-54 mengatakan, wa qala al-maliku tuni bihi astakhlishu li nafsi, falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin, qala ij'alni ala khazainil ard inni hafizun alim, wa kadhalika makkanna li yusufa fil ardi yatabawwa'u minha حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. Raja mengatakan, bawalah Yusuf kepadaku agar aku memilih dia sebagai orang yang memiliki kedudukan di hadapanku. Subhanallah. Ketika Nabi Yusuf itu sampai ke hadapan sang raja, raja mengatakan, innakal yauma ladaina makinun amin, sesungguhnya mulai hari ini kamu menjadi orang yang memiliki kedudukan yang tinggi lagi, dipercaya di sisi kami. Tapi Nabi Yusuf tidak terpengaruh dengan keadaan. Coba lihat bagaimana Nabi Yusuf ini betul-betul menjaga hatinya. Sampai dalam keadaan seperti ini dia menjaga hatinya. Bagaimana kalau dia tidak berbangga diri, mendapatkan kesempatan untuk meraih jabatan dan kekuasaan, tapi Nabi Yusuf memikirkan dan memiliki cara yang lain. Andaikan Nabi Yusuf menginginkan harta, menginginkan jabatan, apa saya dikatakan sang raja dia ikuti, karena dia, saya sudah di istana ini, ya, apa saya dibilang sang raja saya akan mengikutinya, karena saya akan mendapatkan jabatan, saya akan mendapatkan harta. Tapi itu sama sekali tidak ditampakkan oleh Nabi Yusuf. Tapi justru dia mengatakan, wahai sang raja, begini saja, jadikanlah aku bendaharawan negeri Mesir, ij'alni ala khazainil, jadikanlah aku saja bendaharawan negeri Mesir, perdana menteri Mesir yang akan mengatur keadaan negara ini, mengatur keuangannya dan sebagainya. Lalu Nabi Yusuf mengatakan, inni hafizun alim, sesungguhnya aku pandai menjaga dan aku berpengetahuan. Maksudnya kata para ulama di sini, Nabi Yusuf tidak meminta jabatan sama sekali. Saya ulangi, ayat ini menunjukkan bahwasanya Nabi Yusuf sebenarnya tidak menginginkan jabatan. Tapi dia mengatakan, jadikan aku bendaharawan Mesir, perdana menteri Mesir yang akan mengatur keuangan negeri Mesir ini, karena dia tahu ada kelebihan sedikit yang Allah berikan kepada dirinya yang ia akan manfaatkan itu untuk umat. Jadi di sini pelajaran besar, kapan kita memiliki bakat yang mungkin tidak dimiliki oleh orang lain, sumbangkan bakat itu untuk kemanfaatan manfaat umat dan masyarakat ke depan. Bukan untuk diri kita, bukan untuk mengangkat nama kita, tapi bagaimana Yusuf berpikir 7 tahun berikutnya ini akan mengalami masa-masa kritis. Maka dia paham bahwasanya alhamdulillah saya ini bisa mengelola uang, keuangan, dan saya pandai menjaga. Maka dia menawarkan dirinya kepada sang raja, jadikan saya aku bendaharawan negeri Mesir, ya, aku akan membantumu untuk mengatur keuangan negara ini, dan 7 tahun berikutnya yang kita akan didatangi masa-masa paceklik, masa musim kemarau, aku akan mengatur dengan sebaik-baiknya keadaan negara ini. dan insya Allah engkau akan mendapatiku termasuk orang-orang yang terpercaya insya Allah. Masya Allah. Maka Allah mengatakan pada saat itu, wa kadzalika makkanna li Yusuf, wa kadzalika makkanna li Yusuf, demikianlah kami memberikan kedudukan kepada Yusuf di negeri Mesir. Yatabawwa'u minha haitsu yasha, dan dia berkuasa penuh pergi menuju dan kemana saja yang kehendaki di bumi Mesir tersebut. Setelah dia berada pada tempat yang sangat sempit di dalam penjara, Allah setelah itu mengatakan yatabawwa'u minha haitsu yasha, kemana saja dia mau pergi di negeri Mesir kami berikan kedudukan kepadanya. Coba lihat balasan Allah setelah mendapatkan ujian yang sangat berat diganti dengan sesuatu yang lebih dua kali lipat. Ya, subhanallah. Dari tadi dalam penjara, Allah mengatakan setelah itu yatabawwa'u minha haitsu yasha, kami berikan kedudukan, kekuasaan dan kemampuan kemana saja dia mau pergi di negeri Mesir dia bisa berkuasa karena dia telah mendapatkan kedudukan. Dan Allah mengatakan setelah itu nusibu bi rahmatina man nasya, dan kami melimpahkan rahmat kami kepada siapa yang kami kehendaki, wala nudiu ajral muhsinin, dan kami tidak akan menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik, wala ajrul akhirati khairun, dan sesungguhnya pahala di akhirat itu lebih baik, dan apa yang disediakan bagi orang-orang beriman dan orang-orang yang bertakwa. Mulai saat itu alur cerita setelah ini akhirnya Nabi Yusuf sudah menjadi Perdana Menteri Mesir, yang alur cerita selanjutnya akan sangat berbeda sekali dengan alur cerita sebelumnya. Tadi Nabi Yusuf dalam penjara, ya, dengan kesusahan, kepedihan di dalam penjara. Alur cerita berikutnya dia lagi yang berkuasa, ya, dia lagi yang berkuasa, yang di suatu hari akan datang saudara-saudaranya yang tadinya saudara-saudaranya ini menganggap remeh Nabi Yusuf dan menjadikan Nabi Yusuf sebagai seorang budak. Akhirnya Nabi Yusuf berada di atas mereka sekarang dan memiliki kedudukan yang mulia, jamaah sekalian. Mulai dari ayat yang ke-58 ini pertemuan Yusuf dengan saudara-saudaranya. Insya Allah kita lanjutkan pada waktu yang Allah tentukan insya Allah ta'ala, ya. Karena mungkin ini ta'lim yang terakhir, karena rencana besok sudah mau berangkat ke Makassar, sudah mau kembali ke Saudi insya Allah. Mohon doanya ikhwah sekalian dan jemaah sekalian, semoga Allah mudahkan perjalanan kembali ke Saudi, menuntut ilmu kembali dan menyampaikan kembali ilmu yang kami dapatkan kepada jemaah sekalian insya Allah. Kalau ada kata-kata selama ini yang salah mohon dimaafkan, dan kalau ada yang menyinggung mohon dimaafkan, dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala mempertemukan kita selalu dalam kebaikan dan mengumpulkan kita di dalam surga Allah subhanahu wa ta'ala yang penuh dengan kenikmatan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.